Mina ka mo matidi, amito ka mo matidi tidi, amito yamo matidi, ka ka mo me yamo matidi tidi. Ento ineno lakodi wer mogo eni mina ka mo matidi tidi dano dong wigi cako ringo nyo dano kobedo mar lok ki dirty thinking eh tamo tam me cilo keken ka mo matidi nongo kiwaco ngo ka mo ka ma yamo kuto iye so like ka dok ikelo ka ma yamo kuto iye. Di bene gini dong tye kuman. Kaka Acholi, wun luo lung wajolowu tutwal i Lakwed TV an Ladit D'Ben kacel ki the one and only princess i industry. Apwoyo tye nining? Atye maber in itye nining? Ni mit ma dong pe dong lare. En lutino pa Rwot bedo kumeno. En eno ingeyo man royalties man jo luker luker gibedo ka ma en an apwoyo tutwal. Yes now abipenyi kong me acel um, wangene for a very long time now you have consistently manage to look the same that is young. En kite iwinyo an me ca weng nongo iya yom anyera pe wa ki lamone en aye weko abedo young forever ni. Man eni mung ma pire tek loyo weng so Sherry Princess wiya po yang nongo nying mapat bene obedo tye then at some point yang obedo Sherry pa lameny right? Aha that is the beginning of the music. Yang onongo tye ni Sherry P Lameny, lameny-nyi en aye obedo kwarwa madit, rwot madit macon. So anongo ni P-ni dano pe tye niang, P-ni en aye princess ma nyuto ni Sherry Princess-ci nya pa rwot lameny kuman. Iwinyo en wango kwangi onongo dong ni dong waruco mere ata waketo en pa lameny dong pien that is what people would say pien wa presenters kono anga gi ducu gibedo ka tic ki nying eno ni yes in music ocake nining? An music ka ocake con aromo waci wa ki i nursery nongo dong amaro music. Ki i praimari abedo ka timo ma kilwongo ni music festival. Ki i cac atye i kin choirs wa tyen wa diki. Abedo ki tam ni myero a recording wer pien ni abedo ka winyo kit ma dano timo kwede ci ingeyo gin moni ka tye i remoni tye i komi bedo ka ile aila kumeno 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 ilo komi. Paka acako recording wer i studio en dong ocake kumeno. Ingeyo gin ma kare moni atemo kati kwede calo kwed ma mega Angiyo ci dok angiyo anongo ni pol luwer ma ka eni-ni weng gua i ot ker. Ma in itye iye omera Bosmic, mego Roselyn Otim, mego Jennifer Lawala. Man en lawo maca en watye ki gine eni jami pa gurup eyo ki dong mukene madwong ata weng ot ker keken munge eni tye ni ngo ke wacca. Munge tye nen calo i gum gum mo tye i gang ker ma nongo Pole paka nongo either en kom rwot ker ni onyo dag ker nongo gubedo luwer ka ineno mot wan nongo paka wakwanyo pa ngat mo i family like an akwanyo pa mamana ki babana weng. Man kong in ibedo nyako paco kikome itye Acholi kikome, nya Acholi kikome. tu ko omwoco ni ngo? Pien ni eni bene pire tek. Yes, wan omwoco pii ba. Pii kono ok nino ka iwaco ata ke. Romo bene bedo en. Pien an awinyo giwaco ni aguta ye, pii ye, ilego ye, moli mot, yak yak yak. Mono mwoc gangwa ba? Ingeyo pol, angeyo ingeyo mwoc ba kin nini dong pe bed ki nino wek wa ocake wa con gonye malik marac nongo ka ma ocake ki iye bedo pole cocok odok i pena kany odok kwede piny manok. Lok ada ka iwinyo lokke kono jo moni gimwonyo ni lyer moni kono iwinyo ni Lyel mono megwa kikome. Mono megwu. Tye ka niang megwa ni pii. Megwa ni ka in inongo mego mo ma pud dong en aye giwaco kayo ogamo wiye ni ka oyeco ayeca nongo calo wa jang yat obiyeco ki malo. Mogo giwinyo ni lute. Goro pa lar. So en moci an dong kite eno. En agure ni tye i kaka ma kilwongo ni Paibwore i te got Latanya i Pader district. Yes. Ber tutwal. Ingeyo wan kita wangene kwede pol kare. Obedo mere en kema eni itamo iwaci kor dong nyer dong obicanyo peny mo ma nongo kwano akwana ki i list kama eni kolo ibe wang. Ineno kita watimo kwede ci pwonyo at the end of the day nongo wangene. Um, nga ma gwoko nyo ka in i dongo ma migi en kiti wa icako maro wer wa con wa ki i primary eh, ma dong oweko in dong miti ni dong ocako bedo i wer ni nga ma dong opiyo cwinyi loyo? Oh ya, ngat ma opiyo cwinya loyo dong oweko acako recording wer ni obedo bene dok nyako acholi mo bene onongo kilwongo ni Grace Atim. Ento dok pat ki oleyo wiya. Ingeyo ni Grace Atim moni bene onongo tye. Ya, mono ki tung kany, ki tung paco. Ento ki tung iye kuca dok obedo Cindy kong dok ineno. Grace ba Atim mito kong aluka kore. Mito kong waniang maber ngo omiyo pien wene onongo ocako mamit ba. Pe angeyo ngo mutimme, wabiniang gire yo nge lacen. Ka berre dong tye ki lakwed en dong wabikwedo wanga wanongo. So, um, wot ma migi koi music en aye dong icako dong ki recording. Owotte nining? Your experience kit icako ki kwede. Mm, wotte bene pe obedo yot pien kong me acel na pe ki cente me cito i studio. Bal me acel ma atimo en aye ma dong ki interesting an ni aci cul school fees a an aloyo ki i bac angako gulu acito i Myero kara icit Kampala. Myero na kara acit Kampala na akwano wa Jinja neno loki ci agoyo wer. Gin ma atimo me acel aye myero ka ago wer me pako mamana wek dong kong pe odaa i wiya tutwal odwok cwinye. So kare ca-ni wero album abedo one week gulu awero album acel wer abicel an i kare eno kiwilo wer album eni akanya ngo owilo alip miya abongwen was a lot of money don't laugh yes nongo cente madwong Cakke kumeno, wotte pe obedo yot though, ento an gum omaka ni en my first album-mi, wer ma agoyo acel ma kilwongo ni Bed Kam Rac-ci. Mono eni wer me acel? Yes, en atwigi loyo bene ka awot cut, en awotte onongo pe gimiyi gin mo mapat ki cente. Gimiya alip miya adek ki i Diana Gardens, mono jami eno. Neno, en wot obedo mere kumeno kumeno, pud tye ka medde. Atye nene bene, ingeyo lok me consistency, wek wacci in megi bene daki, I think yeah legendary yes you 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 can actually fall even at after gonna under that category I mean. But lok me consistency en aye gin ma an a admiring in iye dong loyo ducu pien kare ducu nongo ikato ki moni kare ducu ikato ki moni eni in itimo nining ke boka kong ke itit munge kong ka pe kodi gwok kene ki waci dong ajwaka pe dong waco ngo pe waco dyere ki dano. An ajwako ma pe dok anyek. Okay, an mega ni mere it's all about flexibility. An atye flexible. Ka ineno mot awero style madwong i music industry. Awero style madwong. Weko ka style moni olokke, trend moni olokke, an anongo yot. Nongo itye kunu. Yes, nongo atye kunu. Kikelo amapiano agoyo. Aneno moni tye ka an alokke mere kumeno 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 ki trend. Meanwhile bene pe aweko mi tekwarowa ni lakubo kubo ni en me kakana amedde bene ki goyone en gin oweko abedo tye kare ki kare. In you a woman of all seasons lok ada ber ene ni an atye ki mokke so i wer ma kombeddi ka dong mi goyone dong ka iwa ibiko abika pien angeyo angeya kombeddi kit ka apenyi ni gitye gin adi pe ingeyo wele. Pe angeyo wele lok ada wer dong dwong tye madwong mukene wa title ne orwenya o. Kikome so ka ni ibik mere me in estimation iromo biko ni wer tye adi ma megi dong ma iwero? Ka ni abiko abika wer na romo o miya acel ki pyerangwen pyerabic. Mono mono nongo gin peke iye wer mogo en nyom lyel nga gi nongo peke iye. Nongo pud wer nyom lyel gini pe iye pien wer gini bene peya kwano gi tutwal because those are corporate songs ma in iwero mere ki dano rwede culo ci though ni nongo pe oculo copyright e ento nongo pe bene iromo cito ka performing pien nongo nying dano tye iye. I kin wer en ma dong in icako werogi nicake con o kede wa tin-ni, mene ma dong in inongo calo iwacci is your favorite dong imaro loyo ducu? Wer ma dong anongo amaro loyo ducu en aye wer ma dok awero pud cokcok-ki, Mina ka mo matidi. Amito ka mo matidi tidi, amito yamo matidi, ka ka mo me yamo matidi tidi. Lakodi wer mogo eni mina ka mo matidi tidi dano dong wigi cako ringo nyo dano kobedo mar lok ki dirty thinking eh tamo tam me cilo keken ka mo matidi nongo kiwaco ngo ka mo ka ma yamo kuto iye so like ka dok ikelo ka ma yamo kuto iye. Gini dong tye kuman, in dong gin mo keken ma in imito matidi ma imito kimini-ni dong lubo ma in imito-ni. Kono i space wek kong yamo okut wir en dong eno. Kono gin mo mapat ma in inongo giri ni matidi ma oyomo iyi kit weng dong eno. En eno mono en aye diro ma luwer gitye kwede i kit me kano mung i wer. Kano ka mo ma in omiyo wek awacci eni, mamana pe maro wer pa Laxy gini Blamo moni.